ក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់មានខ្លាំងតែម្ដងទៅលក់ប្រៃឈើលក់គ្រឿងញៀនបង្កើតរោងចក្រគ្រឿងញៀនគឺខ្លាចទៀតជាអ្នកមានហើយអាចនឹងទិញក្បាលជន់ទី 3 ឲ្យដើរធ្វើបាបវាយគឺជន់ឆ្លីគេគ្រប់គ្នាប៉ុន្តែបើក្រវិញលោកលោកស្រីអ្នកនាងទាំងអស់សូម្បីតែត្រីមួយនឹងហៅមកធ្វើជាម្ហូបអាហារបានផងព្រោះខ្មែរលែងមានសិទ្ធិសាសថាចាខ្ញុំសូមអភិបាលគ្រូគ្រូតែប៉ុណ្្នឹងចុះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាដូច្ន
ហើយបងប្អូនទាំងនោះគឺគ្នារស់បានគឺដោយសារកសិកម្មដំណាំផ្លែឈើស្រូវអង្ករហើយដែលគ្នាដាំហើយបើទៅជួចចូលអស់ហើយនៅក្នុងពេលដែលរដូវបង្កប្រកបទាំងទៀតហើយអត់ឲ្យទៅគ្នាបានឲ្យបង្កប្រកបដូច្នេះបងប្អូនដូចខំទទួលអង្វរដើម្បី
ក្រុមហ៊ុនសាយសីឯងនឹងអង្គការផ្សេងៗជាបទទៅនោះក៏ដំណោះស្រាយក៏គ្មានឥឡូវបញ្ហាទាំងនោះគឺមានកប់បាត់តទៅទៀតហើយហើយយើងក៏សង្ឃឹមថាលោកហ៊ុនសែននឹងចាត់អោយអាដែងមានធាវីរបស់ចាត់លោកគីតិចនឹងមករស់ស្រាយបញ្ហានេះបើសិនជាលោកហ៊ុនសែនក៏ចង់ដោះស្រាយបញ្ហានេះឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅតាមអាដែងនីតិរដ្ឋទៅតាមប្រទេសនីមួយៗគឺក្រសួងយុតិធធម៌គឺមានរួចទៅហើយដូច្នេះហ៊ុនសែនមិនបាច់ទៅចាត់តាំ
bơ jeung no dei sangkum tha cham oy ke protein no jeung keu tha ot ot mien phlau te process sa phnam mo hai mon dal keung yutthak na muay dei ban dal la bong buon dei to tuol dei rong kroh doy sa ratthaphibal teng te bat som okun ba cha som okun phlok rei sang dei khon bok srai yang cha yang mien khlam sa chi ti bophot hai ka sdaap lok bok srai keu chi rong dal doch tieng tat tiep teng srong neak khnom prateh kampuchea dal tak nuom doy cha from from ot pratikam teng srong mọc nơi nông cam vị thi tu được tua và đôi chia bên sắp thứ hai vì hạn đôi chia miền rừng còn khó tràn đến tên xâm nhập lục đang quân bình các nhóm trong trường hợp lục thà muốn đi vận tải lục voi sở lớn bàn được làm thà mình chậm bạch bóng cao được tổ là ca khi tách na một bác sĩ ở vị trí bảo tê luôn được không có thể cam vị trí nâng miền và xuống được cái hai nhóm các bạn lôi sầm đây mà từ lần đang tái thà lên miền hai được xuống được thô miền trong tài được xuống hạ được thô bằng nó hai nó lôi sầm đây được nhóm nước nhóm trong lực là một vị trí thà và phải chia của bạn tham mại chẳng những sờ cho mỗi một thiên quả thà bảo sân chỉ vị trí bảo tham mại bảo làm thế công sản không thà của công không phải nâng được thô ở sao được chia nhóm sống thành vì lơ và thiên quả nâng ao mau chỉ mỗi nâng được xuống hạ được thô nâng phòng tái thà và sân ba phải chia của bạn tham mại trong ba được thô chả ពេលនោះប្រាប់ថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូររបបហ៊ុនសែនចេញហើយដាក់មកវិញជាលោកសំរងស៊ីវិញម្ដងព្រោះថាយើងខ្ញុំនិយាយនេះយើងលើកតែហើយក៏មួយយ៉ាងជាក់ស្ដែងហើយបំភ្លេចមិនបានរហូតមកដល់ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃ31នេះដែលមានការសម្លាប់រង្គាលពីក្រុមបណ្ដាយទី3ដែលហ៊ុនសែនចាស់លោកសម្លាប់ក៏ដូចជាថ្ងៃដែលលោកសំរងស៊ីនាំប្រជាពលរដ្ឋធ្វើបាតកម្មតាមបៃទាមទារប្រាក់ខែឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរស់ឲ្យសំរម្យចាតែ
ះហើយបានជាលោកសំរងស៊ីមើលឃើញប្រាក់កម្រៃចាដែលអាចចំណាយប្រាក់ចំណូលឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឯជាកម្មករហ្នឹងឲ្យមានសភាពនៃការក្នុងការរស់នៅឲ្យបានគេហៅថាទលំទលាយនិងមានភាពថ្លៃថ្នូរស័ក្តិសមជាម្ចាស់ប្រទេសដែលនាំប្រជាពលរដ្ឋឆ្ពោះទៅរកភាពរុងរឿងនិងសេដ្ឋកិច្ចល្អអញ្ចឹងណាក្នុងនាមអ្នកដឹកនាំតាំងតែក្រុមនេះជាធំជាដំបូងដូច្នេះខ្ញុំចង់លើកក្នុងចំណុចនេះមកដែរវិញថាវាតើតាមានលោកសំរងស៊ីជន់នៅលើទឹកដីខ្មែរហើយមានការផ្លាស់ប្ដូរដូច្នេះអ្នកអាចផ្លាស់ប្ដូរបាននោះមិនអាចជាលោកសំរងស៊ីតែម្នាក់ឯងគឺត្រូវតែប្រជាពលរដ្ឋផងហ៊ុនសែនខ្លាចជាងគេគឺខ្លាចលោកសំរងស៊ីព្រោះលោកសំរងស៊ីមានប្រជាពលរដ្ឋគឺជាអាវុធដ៏សំខាន់ជាទីបំផុតដូច្នេះខ្ញុំចង់បដោតសំណួរនេះទៅលោកដៅខ្លួនវិញថានៅពេលដែលរបបក្រុមភ្នំពេញដឹកនាំផ្ដល់លទ្ធិអតិធិជនដល់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាមានតែរឿងអក្រក់កម្មដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរទៅបានតែប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរហើយដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរវិញចេញហើយយើងបញ្ចូលទៅវិញអ្នកដែលនាំគេហៅថានាំសុភមង្គលឲ្យប្រជាពលរដ្ឋបានហ្នឹងគឺមានតែលោកសំរងស៊ីសម្រាប់លោកវិញមានទស្សនៈអ្វីផ្សេងពីនឹងដែរទេបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋមិនខ្លាចទេបែបនេះមិនប្រងើកតែអ្វីទៅដែលលោកចង់បង្ហាត់បង្ហាញនិងជួយពន្យល់ក៏ដូចជាអំពីវិញរបស់ប្រជាពលរដ្ឋចាស់សូមគោរពបានលោកកញ្ចក់អ្នកស្រីថារីបាទជាបឋមខ្ញុំមកកណ្ដាលសូមថ្នាក់ក្រុមចំពោះប្រធានរាជរដ្ឋាភិបាលក៏សូមមកជាជួយលោកវៃចរឿននឹងប្រិយមិត្តយើងកំពុងតែជួយលោកតាមដានទស្សនាការផ្សាយនៃទូរទស្សន៍ CLPA ក្នុងរាជនេះដែរបាទតើតួងនឹងសំណួរអ្នកស្រីថារីបានលើកឡើងតើមានតែលោកសំរងស៊ីមួយទេដែលជាអ្នកអាចផ្លាស់ប្ដូររបបចំចំណុចនឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាការផ្លាស់ប្ដូរមិនមែនត្រឹមតែលោកប្រធានសំរងស៊ីតែម្នាក់គាត់ទេគាត់ជាតំណាងនិមិត្តរូបនៃអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបជាប្រដ្ឋយើងមានកំណត់ចង់ផ្លាស់ប្ដូរជាយូរលងមកហើយក៏ប៉ុន្តែបើប៉ះសិនជាមានការផ្លាស់ប្ដូរនៃរបបផ្ដាច់ការរបស់លោកហ៊ុនសែនគឺយើងបជាប្រដ្ឋទាំងអស់គ្នាទៅផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់របស់ខ្លួនសិនគឺផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់របស់ខ្លួនផ្លាស់ប្ដូរព្រមិចយើងត្រូវតែមានការសាមគ្គីអានេះចំណុចសំខាន់ណាសាមគ្គីទី1ទី2យើងត្រូវកថាសិក្សាឲ្យយល់ច្បាស់អំពីច្បាប់ទាំងរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងច្បាប់ស្តីអំពីសិទ្ធិសញ្ញា23ដុល្លារបើប៉ះសិនជាបជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងបានយល់ច្បាស់ច្បាប់ទាំងរដ្ឋធម្មនុញ្ញក្តីទាំងច្បាប់23ដុល្លារក្តីប្រជាប្រដ្ឋយើងច្បាស់ចាំមានការយល់ដឹងច្បាស់ហើយក៏មានការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងកំណត់មិនខ្លាចនៅការកម្រៀមកំហែងរបស់រដ្ឋការនេះហើយដែលជាចំណុចសំខាន់ដែលប្រជាជនខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវសិក្សាហើយត្រូវស្វែងយល់ឲ្យច្បាស់លាស់នៅសិទ្ធិរបស់ខ្លួនតើប្រជាប្រដ្ឋរបស់យើងជាប្រដ្ឋយើងមានសិទ្ធិអ្វីខ្លះក្នុងការតស៊ូជាមួយនឹងរដ្ឋបាលដែលគាត់មិនគោរពតាមនៅសិទ្ធិសញ្ញា23ដុល្លារក៏ដូចជាច្បាប់នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់ខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្ននេះដូច្នេះតើតើនឹងបញ្ហានេះប្រជាប្រដ្ឋយើងគាត់ធូរចាប់ណាចំពោះការដឹកនាំរបស់កងពេញសប្តាហ៍ថ្ងៃដោយលោកវៃសិរិមបានលើកឡើងហើយជាង40ឆ្នាំគឺថាអត់មានអ្វីមួយដែលជាការ
chui ngập cà phê được cả xoay rồi như là thôi à bây giờ hôm nay tên mình đây ca cầm lên cầm hai một phần phí rồi ca bay sản lập chả đam đôi chị em luôn cả ốc nhà mấy thôi mình đã mua xây xin án đấy còn từ lúc này bài nhà hát đi lên cả lên hao cả ao tay bàn ông thích cả thật rồi hốt đọc nắp bay sản lập rồi ốc nhà ca có gì nhớ thấy thêm cả một thêm mình đã đi hơi giờ ca chui cà phê sau sai và phát hiện đôi chân đất không phải tay khi còn sống chung luôn đau cu cả tha cu đừng đăng đài mình toàn bằng riêng ca sống chung làm đi chút đọc cu sa nhưng giang chị giải nấy bạn là sao khơi từ thép anh mình cua chưa chị tiếp thép mũi cua tạo nếu mà thấy cam chỉ dẫn có mình bán ở bờ mình vô chất đạo dẫn dẫn nào khnéo cao nào khnéo là mấy plasma đôi mấy đồng năm nào mũi đại miên cả tháp chất đóng cả thế chiết cà phê trước đấy cà phê bị dịch của nó ở cuộc quất lăng máu đất non mà thấy là mấy cà phê nấu sầm bắt có đôi chia cả tháp giúp xoay rồi giúp là thở ở chân rồng rồng đôi giờ đây thầy đi bàn lâu lâu chẳng mình ta lục xong là gì mình tăng ta lục xong là gì cứ thay dương mình chơi nó được quên á được quất miên được đóng cả tích sau này hai chiết đã mua một đôi do bà thêm lục xong là xong là gì để mình để thấy dương khơi thác bảy nhà bà thấy hôm nay giờ đứng ba bà sân chiết bà chiết bà dương rồng rồng khiom cả lấy mơ tam đan ca đặc nom rồi bảo lục cả tập quân sai tăng pì một phi sáng sắp sáng cứ thắp chiếc chân khmer rồi có khmer và chiếc rất na mũi ruộng pan chưa được thoát đòi ca chưa chân lại rồi bảo công bình tĩnh hiện tại lục đang phun được tạch lực lực không chấm mắt mũi để lục lực đang tha to tại lục xong được không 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 được ở nghề dối cứ bà quát cái thái lục xong rồi gì cứ chưa mình nói mình nè là ai thưa ai protest chiết rong rừng tập ban hai tay ban chỉ quát mình prom chặt tóc thà mấy đâu mà quát tầm ở hiện lúc cứ chỉ xong rồi gì hai quát giúp hết ra hai lục xong rồi gì thưa ai vậy đại phụ quát đăng thà ai tầm miết quát tầm miết rồi bắt lục xong rồi gì nơi không protest campuchia nâng phép giúp thì nâng cả miền láng hai ở số phép của quân chiết và cả miền láng chẳng và xong chỉ phụ quát chỉ giúp cho nơi tham mình hai phụ quát mình chỉ biết tham yên thế rồi vẫn mất đại rong trang tay mình nói chặt em là giúp chặt sập chiến hai tớ ai ở và buôn phụ quát tớ chơi chấm nhẹ ban quát mình ai chơi chấm nhẹ luôn ai bán rồi vậy bạn ở cùng chân giặc cả vẫn trong trong lại nướng giặc cả cầm sấu cứ dụ cho nướng hái để chia cầm lăng snow này và thấy chết chia sả sọt luôn này và thấy chết có một tay lục sao mà xì cái đây có đôi chân nếu mà chia tấp tay sình sình cái đây có chân này mới thở rút đi ca to su chia này mới chia cầm lăng chắc đây cầm rồi ôi dụ vào cho nướng vô cầm rùi nướng quy được theo là bao cuộc có được bấy thôi không ca to su tem té sao sợi thép đừng tem té ôi là bao cùng với sao là quý nó là thiết chia sợi tay đôi chân này tôi bây giờ lục sao mà xì ở chú bằng mai coi mà sầm khán có bàn tay bộ dụ vào cho ở tầng ao lúc tầng bên ca cho rùm là bao có chân này mới thở rút đi là thiết chia sợi tay hai cách chân này mới thở rút đi ca to su xoay rồi vô thọ bị chia bỏ hai nhà to su to cứ chia dụ vào cho nên bị chia bỏ nó không bật tay tầng ao này mình mới chạy lúc làm sao mà xì tức tôi bây giờ lúc sao mà xì lúc có nè bị chia sợi tay xinh xinh có đó cũng các mình biết ok không ca đắt ngon cho là nam hà cho là mấy nước lên kem tia sẽ thấy thế các mình đã dương chia bị chia bỏ đó dương sau sầm đất chết đầu của anh dương sau hang câu cho đầu của anh ba bạch sân thì dương mình hang câu cho đầu của anh thế cứ thắc mình men nè na mũi chôn mau chôn bán đầu xa ba nhà hai đừng hái tôi không sáng không bật tốt nè bị chia sợi tay nó thằng cao sốc hay cầm lên cầm hang chấp nè nga bị chia sợi tay không sốc đáp của thằng này kìa anh ấy hơi đại dương tôi đang thắc rồi bom không một bên kia khai năng rồi bom bị chia sợi tay để sáng rồi cô hôn nước ban thua tổng vơ không bóc chia tổng vơ và lấy quý sa lơ bị chia bỏ đó cho nó nát đôi chân nó kê sốc chấp ôi cái thằng bị chia bỏ đó sốc có bàn tay kê có đọc làm lấy đầm ấy chiếc hấp ông pika cái thằng trong còn lúc cung cung được bắt chiếc đó còn đối chiếc chấp bắp ông ta chết đây anh đứng cái thằng giúp của ông cái thằng chuyên tàu đi tàu lên tàu cá và là cá ICC không thể là cốt bắp và sân chia là bắp còn một bên những tông miền cao phát đối lưỡi còn đuôi là lúc đâu gặp lần hai chuyến không thấy nam mũi đại của các lâm liên bám nó còn vừa pre sai vừa cái thằng như là thoa rồi bắp rồi bắp đặt lâm còn một bên sập thằng đi đối chiếc khiêm cầm quốc khiêm không vô khơi ra quay cái đói bắp và sân chia bắp chia bắp đó luôn luôn nó vừa như là thoa nam mũi thấy nó khnhi lướt và ta lúc không sai cái đây một con không sai được con không sai anh đi con tại hạ đôi chia ao đầm lái cua đi khang tây thời dương cua thành lắp đô bị thi sát mấy cứ thay dương cầm lướt luôn cua này ở thành đấy là sao cua này thành mình đai cho luôn đo sai chun này rong cua ban mùi cát ở đây nà tê mình đai tê miền tây ca phê nè đai đầm lốp do đây do thi và chia vào đó tàu bình đôi dương khơi thay mấy nãy còn lo mà hỏi cầm hơn ai gì ai gì ai gì nãy cua lục trộm chỉ bóc ra và chia bao rót lôi dọc rồi lên là làm khi mà khóc mây đang nóng không còn đã chơi một cà phê ở cà phê mình món tôi mình món bốn là mấy vô món vô bốn là lót vô lôi xong nè nè rong cứ lót để xa cả bắt bong lôi cả ta phe xa ở thành đi bằng phun ai cho tôi vô bàn thế và tết na còn đổi mình cầm tha lời nè ai chia cầm hôn thầm đá và thêm nè thầm đấy này vô thầm đấy cái chập đạp của thầm này kia đấy và sân về lại thua bóng và chia bao rót
មួយទៀតណាអត់តែឯងធ្វើខុសច្បាប់ប្រទេសជាតិគឺថាមិនលើកឡើងទេនេះដូច្នេះអាបញ្ហាលោកហ៊ុនបានដាច់លើកឡើងមាននេះថាតកូលហ៊ុនឬក៏របបខ្ញុំវិញជារបបមួយការពេលអត់ក៏តែជន់ការពេលជន់ស្របហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀតខ្ញុំចង់បន្ថែមពីការលើកឡើងរបស់លោកវៃសរឿងតេតួងនឹងពួកអញ្ញាលើកយើងដឹងហើយនេះបបអញ្ញានេះមួយមួយមិនបានគ្រប់មួយអញ្ញាជាមិនមែនជារឿងធម្មតាទេគឺគឺមានស្នាដៃច្រើនណាស់ក្នុងការចូលរួមកសាងសង្គមជាតិ ในโครงการตัวร่วมการไปตึกใดในซอฟต์แวร์อย่างสมรอมไต้บ้านกรุงเมืองเงี้ยมวยมวยที่อกยางที่การเลือกบองเจริญนะบางคนก็มันไต้ยิงกันเล็กมือกรุงเมืองเงี้ยนู้นประเทศกัมพูชาสับเพออกยางนู้นกัมพูชาสับไงให้ไอ้ก็เจริญอะไรเนี่ยเจ้าวิปปอนอกยางเจ้าบอกก่อนอกยางอกยางอ๋อแต่นี้คือคนใส่เหมือนกันแล้วหรือไม่ดำไปตัวโรคลุยติ่งจำเอาระบบก็มันเป็นโครงการทุกกรุงเหมือนต่อประเทศเธอบาปเจียวเนี่ยถ้ายิงกันเล็กมือไม่อกยางนะมวยได้ผู้ก่อนนึงช่วยดับประเทศประร
chia bỏ lọt số trống tàu lưu bị chia bỏ lọt cây có chia bị sách dân khởi sao mấy mấy nít không xuống lưu xa chặt mấy bình bảo tiết nít ốc nhà xây xì ná ba sẵn lắp cu thế thì xoay mấy thì mình tâm ăn chứ cả lắp đôi cả tham còn là cái chưa chồng thật thấy dân cả lên mơ mình ốc nhà ở thành nít đối với ốc nhà kết thiến nít thông sẽ lắp bình chắp cục chắp đá cục xua tá cục bất bảo cốt rưu cục nó không phải sẵn Để sao ốc nhà đứng hơi chia mà nút là bắt lúc hôn sai bằng cá lớn đồng bấy bằng plan chết rốt vô lưu ở thành đứng ôi hôn sai đồng bấy cái đó có đám lái thơ ba bà chia bỏ đọc dường tôi thấy dương cầm thành không tha của ốc nhà nó dạy ốc nhà chui bỏ đọc bằng hồn nế hôn sai được ốc nhà đồng bấy bằng plan chết à nâng chầm sông bà chia bỏ đọc dường đại sao bà chống cho mình thay mùi tiết tuy ni thơ mốc chầm sông tức chất bà chia bỏ đọc mai dương thằng ngọt bê rong cua cua tại đọc sai con này công thành không lang mau bưng sát tháp băng còn xuống dưới tại thơ đứa con sát tháp băng còn la ca chui đọc sai đứa cặp bưng ôi hôn sai chui đọc sai mình men tê cứ tham khôn sai anh chị nè bằng chia ao quân nè thằng nông tôn lủng lốp vô đây bằng chia bao lót xua ta ao khôn sai đắt sai được bảy nè thôi trong nó trong khăn trong trong mình thay tiếc nó chia khác nó khác cả trái bằng chia chân chân bay rồi xua sai để con khôn vô bao lủng lốp vô đây á nè thôi mà tha chứ ao cầm khôn ao thằng nứng sao mà tên đây ao cầm khôn nứng bằng ca đồng băng ca sĩ cam đâm đa bằng bôi sai sai cho hai đầu quay mình ao bằng chia bao lót dương mê cả tha áp thì vót sẽ được cách nứng nứng cả lại bao cả tàu dương con thì bằng ca rong chạm thằng lướt con bố ao cua cách đâm bố lại rong chạm à ní hơi chỉ ca bằng ca nghe chun bằng chia bao lót có mà ta mình mê chẳng nè sao bà tên đây trên mắt mùi con hay ta tôi công hôn vốn hỡi tê nó ở các cái ba đầu ca nên hỡi cái chấp bám vô đây sao mà công phải chia bỏ đất nó khai cả trái thêm cho người việt phải cua xa khá khne đang tận lốn chết bằng phong lên mướm chết bằng phong với dù ạ ra một thu thai cái gì hãy xuống ta mình ảnh nhà thò nà mũi canh mau ca phê nâu kho bà giá đúng không phải chia bỏ đất mình mềm này nè rồi hốt đọc của bọc ôn khai cho nó khai cả trái lăng vào đâu có một bình xong ôi có cả ca lây hôn sai chui ở trên ở tà công nâu tổng vơ rồi lúc vô đây thì là công hôn vốn điện hỡi tiền pháp cứ thả ấp men khang của xuống nào mũi chanh múc chui cà bìa sập đối thanh khiêm tha và chia bỏ nó cua đỏ bê cao thua hơi cao thua hơn mình ai còn xuống nào mũi hen chanh ra sai tới bao bạch sân chả hôn sai mình ai là nhập vô bạch tới khăm ai đảng mũi cúc của xuống cúc tha ban đảng ốc cứ con ca con cua bao hôn sai bao bạch sân chả hôn sai mình bắt lên khiêu cứ mình men còn xuống nào mũi hen chanh ra sai chạy đại khạp à nước khiêm xuống mình chạy đánh dương khơi sao vậy nè và con tòa cá tê đã bị chia rung cơ xuống tới bị chia đã rung cơ nghệ đã rung cơ mấy ban và tu chưa được copy còn xuống tòa khang và con còn xuống chưa thở ở bên này nếu tôi chưa mấy nếu tôi chưa khang với một chân mấy đã tham mà chia đấy nếu vô cất cà phê tham mà chia cà phê bị chơi tới xa cà phê nó ôi cũng trong cua xa cách được cả cà phê sản phẩm thể chết tôi bàn tay kỳ tôn chỉ cho phải căn cua với một chân mấy đã tham mà chia đến chưa rung của nước bọc tôi nào là mình hay xuống tới khi bắt được biết bách được khi cà phê sản phẩm tham mà chia được bắt máy ở ban công quân làm mấy ôi cũng trong cho nó có khi tập tu họp hơn vì sản phẩm tham mà chết là bắt máy có bàn tay ham khó nhất cho bạn căn thế ha chưa rung của nước bọc chậm mũi em chỉ muốn ăn lệch đại chia sản phẩm nước lâu hàng ông ca mới đa thọ thọ mà chết anh nói hãy xuống tới ăn lệch những cất trong khu đường lớn tới khu công cất mới là bút mẹ sẽ khác mẹ sẽ khác đâu không ai miễn đó chỉ là sản phẩm được vậy khác đôi khi ca cho bạn căn được bóc không tính với mình không ai nữa bóc hai còn thêm buồn ta kê sắp dương ta kê trong vô dương trong vây cái bài trốn cứ hai kê nhân cướp hai phân cho bạn căn dương chẳng ngọt nế mình ai bạn cái bài này à đi hai đại chia rồi bóp mùi đẹp đất nóng ai thiên chỗ đó rồi bóp lại quý sát lớp tí tí cơ tí rồi bóp không ai có hóng đất nóng rồi quần quần bạc khem xong cho rùm mặt tích bằng đằng xong mọc quần chẳng xong mọc quần lục ai hồn xong rạp lục ai trở lên phần môn nít mình thích lục ai này em phì ca áp hiếp bài dụ thị thô nâng ở các cam xem được các cam chia đôi chim cá bắn sầm lấp cũng này từng phiên nhà đài là bởi nơi không bị bản đan Facebook đang chia đào nhiều nhóm có miên cá có sầm cỏ lại đang hay có họ chạy tới sông châu rôm trong trà hồng lệch tóc pì rô sa sọt trong đài trong nói gì ấy đặc nhóm trong lớp ngon gì hay môn đi môn năng nhóm trong gì đấy cứ lục đào quân của bạn gì ông pì thằng này chắc bạn phòng cái từ của li này là cả ICC đang chia đào nhóm có sắp tới nước hơn sầm nuông môi thằng mấy trà vẽ con cho môi năng
chỉ mới là ở cái cam nó không có thể cam chia phòng này để sao tại có thể là quan điểm là như thế thà phần chỉ một phòng có chia phòng một phòng tế công dân không thà được cái qua bàn so đôi chỉ cả bàn lập đôi chỉ cả cơ to là cam ấy xem xem bằng cao từ lớp chia phòng này miền tây giờ thì khoa tự miền tây lục hà nó là chương mấy nó đấy cho nên hai khi em trong trường điệp xuôi lục mình làm pi ICC này là khởi nghĩa vì lần ICC là khởi nghĩa mùi cứ chỉ vẫn tâm là bọn lục xong đến gì để phải đăng tới hồi vì sao hai nâng hình mình hiền trả tại từ tôi mình chia vì hôm sáng này có phải sống lập lục xong đến gì nhất mình là mùi thà phần sân và nông nông phong và tự co này rồi bạn kể bảo bài lúc mình men chỉ xong liền xí cứ chỉ hôn sáng hai chỉ bắt sáng nào chung hai còn tách khi men ca khi làm hợp buổi đại đại thà lúc xong liền xí cứ chỉ khi hai thà nhà mình thế chỉ đôi chỉ vật tập là mình đang ấy cứ lúc nó nó quật nó khăn nó cái hai thà cứ thân bảo bài lúc tập mà bảo bài bên này một bên nào khi men chỉ thôi sắm bảo bài bảo bài thì lúc chỉ thôi nhà bán này đã bao hai tung hai trời hai sập hai còn tách lúc xong liền xí mình trời và hai chỉ trời các bạn và quật nó khăn lọp trộn chim tận lồng trong đi hai những khơi chỉ có được bao quát nó là hậu đã sập ngay và còn sập kịp kịp phòng mình trong tay bản nó thế ta ở rót ngay đi còn bằng ta chia ở mấy chi mấy bản đằng đài con quang sầm lập thôi kịp chỉ có được bao quát nhóm ai gặp kịp được quan trò rồi ấy là lời không lốp như chị bạc nói sao tại và tụi bây chị bật tay cam của chia miên chị bắp còn tay chị bắp bị con tay chị bị pizza sầm lập như tay mình cả ăn quan tay chị bắp nơi tay bạc từ chị bạc từ chị bắp bật còn hai giống nói như đây được kia nhưng khơi hai bật tay này để chuyên tay ca thì đó chia về là đơn ấy ấy chị đam nâng cử miên cả cao tô ô co anh nâng chị đam nè tại là thua kia từ lớn chịu vật mà nục xem xì rồi cho nên những người khơi tha con sai trục trong bật tay mau chiêm sai sập chân con sai đang chia sầm lặng nục ác của mang tay là hố đó tranh ra thà ai nâng một con sầm lặng nhận được con chia bật bật co được con thân tiền vì chia lương như chị xa tại tranh máu cứ chị xa tại kia tại đó cứ chị kia tại co tại đó kia tại cam tại đó trong nội đừng ai được kia vì miên ở thua ao lục xong nâng sinh miên ở cả chập trong nội đừng chặt khoảng tám tỷ trăm do từ thua chia bật thiên vật này được đào một đằng bất chấp tổ lạc ICC ban đầu khởi hành này chưa lại đại đó là cứ hội bị sát hành hiện cứ chỉ là anh một quạt riêng cái ban đầu cả lục xong hội bị sát hai năng hành hiện chạm được năng khai thì bao nhiêu anh hay khai thân nuôi như anh chạm bị quan phải cuốn anh nhận chạm có tập mặc hiện nhưng trong trường hợp xua lục hà thà ta nhận tem phi để từ tổ lạc ICC có hai màu đồng bay bọc lư nâng ta phụ phận năng anh chơi màu bọc lư đại tế còn admin ở cả đại tế nhưng trong cái đó chỉ có tam ở đó và lúc nãy không còn nhắm vào con sáng nhận để đăng lương con sáng thì chắc là mình cho co rồi mặc luôn tế từ tu tu elco yên ho anh chị đội lộc trong bệnh dịch đó là lộc bằng đây thế cho nên hình bệnh hiên hay năng ở hội bị sắt nó ta miền việt nam đội nhận được nhiệt nu đại thế chả xong chừng và bà xong xong bà quân bà của rừng thì cứ chỉ rừng muối để dưa cái bông thì chả bảo đảm để và chúng có lộc hội bị sắt này đồng hình bệnh hiên để tập ban kiếp và bệnh đừng là cả nô lắng đấy là cả nâng cơ nông bản có hao nông nghiệp việc chập chập cả một này số ta hay bệnh hiên hàng hội bị sắt nâng nâng nhiên nó cả ban bị trôi nông nông ở đây sau là cả đồng bay từ bỏ sai cũng lư nông là cả chủ tịch thừa đầu bứt phá răng tí chúng ta lúc từng pin này cứ bật cắt tiền nâng mình ai tự chủ rộn nội tế rộn sen bật cắt tiền mình ăn nhát ôi nè từng pin nâng tự chủ sai bóng phơi nộp nòng tất cả nội tế lúc mới sáng và sân chỉ lộ miền và sao vậy đi nhóm cực hà và sân ba nè từng pin lúc mình ai tự bóng phơi bàn tề nơi không bật tay cam của chía cứ ở miền phơi pin tề cứ miền phơi cái mùi tề sập hai nâng rồi và sân ba rồi rồi đào được việt nam và tự la ca ICC chả nâng tim tia nè từng pin ấy bán rồi mùi có ai miền cùng việt nam mùi ao như chỗ rộn nội tế cam của chía vẫn chút nè từng pin nâng ở bàn ta lúc cực hà và tầm nhìn tầm phi ai từ lúc nơi có thể nạp xây rồi mới có chi còn thể chi tầm nâng tháo tầm lúc nơi có thể xây hai mình nơi không có thể tê con thấy ai đang tầm nơi trọng đây trọng ấy ấy chẳng tư dòng mạch tay thế lúc ở nhóm còn tại kia sau này tham thế chẳng bạn quân bạn chú quốc lúc tầm phi này cứ tìm mỗi trong bạn rồi hãy có chỉ lúc không sáng bản án nhà rồi chỗ rùm nó không sao là cả một tế và dân nhận tầm phi này lúc khuyết sẽ tình hình quân hiêng này đều kìa chân là phía rút chân này tôi sẽ lấy bắt kiến phía phấn đó là lúc quân sáng ដល់ប្រកាសពីពេលដល់តលោកខុនសែនដូច្នេះលោកខុនសែនប្រកាសជាមិនអនុញ្ញាតទេហើយសំណួរថាបើសិនជាអ្នកទាំងពីរនេះមិនទទួលរួមតឡាការនៅស្រុកប្រាំងក៏គេនៅតែបន្តសាមណការរបស់គេដដែលហើយគេនឹងកាត់ទោសដោយកម្បាំងមុំហើយជួនកាលគេអាចនឹងធ្វើការជាមួយអង្គពលឬអន្តរជាតិនឹងដើម្បីទៅតាមចាប់ខ្លួនរបស់ឯងមុនហៀងហើយនឹងហួយពិសេសនេះហើយបើលោកខុនសែនទៅស្ថិតនៅក្នុងអំណាចនេះមិនអនុញ្ញាតឲ្យប្រហែលមិនសហការប្រហែលជាមិនអាចចាប់អ្
ែរគេបញ្ចប់ហើយហើយបើសិនជាលោកហ៊ុនសែនទៅមានមន្ទិលសង្ស័យថានឹងមិនអាចកើតអ្នកទាំងពីរនេះបានទេប្រហែលជាអ្នកទាំងពីរនេះនឹងមានអ្វីទស្សនាដូចជាអ្នកផ្សេងផ្សេងទៀតដូចជាហុកឡុងឌីដូចអីជាដើមពីព្រោះលោកហ៊ុនសែនគឺកើតមិនអនុញ្ញាតឲ្យបញ្ហានេះកើតឡើងទៅដល់តែខ្លួនកើតតែកើតខ្ញុំធ្លាប់បានលើអ្នកដែលធ្លាប់ធ្វើការជាមួយលោកហ៊ុនសែនជិតស្និទ្ធពីដើមតាំងពីលោកប្រិយបាគីរហូតមកកើតបាននិយាយថាលោកហ៊ុនសែនកាត់កម្ចាត់មនុស្សពីរប្រភេទមនុស្សទី1មនុស្សអ្នកប្រឆាំងនឹងកាត់ឲ្យផុតពីមុខពីមាត់កាត់មនុស្សទី2គឺមនុស្សដែលបំរើកាត់ដោយយកជីវិតទៅប្រដូប៉ុន្តែដឹងរឿងកាត់ច្រើនអានេះក៏កាត់កម្ចាត់ចាញ់ពីខ្លួនកាត់ដែរអានេះតាមអ្នកដែលគេធ្លាប់នៅជាមួយកាត់បាននិយាយតាមហ៊ុនសែនកាត់កម្ចាត់មនុស្សពីរប្រភេទហ្នឹងឯងដូច្នេះលោកហ៊ុនពិសេសឯនោះហ៊ីងមុនហៀងនេះគឺជាមនុស្សប្រភេទទី2ហ្នឹងឯង
ประเภทที่2คือสมาร์ทนะជាមួយនឹងហ៊ុនសែនប៉ុន្តែគិតដឹងរឿងហ៊ុនសែនច្រើនណាស់ណាដូច្នេះបើសិនជាលោកហ៊ុនសែនទុកអ្នកទាំងពីរនេះគឺប្រហែលជាគិតថានឹងអាចប៉ះពាល់ដល់លទ្ធភាពគ្រួសាររបស់គាត់អានេះគឺត្រឹមតែមានការសន្និដ្ឋានទេថាតើលោកហ៊ុនសែននឹងធ្វើយ៉ាងណាក្នុងបញ្ហានេះប៉ុន្តែបើសិនជាអ្វីៗដែលយើងត្រឹមដឹងមកហើយគឺប្រកាសជាគិតនឹងរោគវិធានការកម្ចាត់អ្នកទាំងពីរនេះឲ្យផុតពីមុខពីវត្តគាត់ហើយកុំឲ្យរឿងរ៉ាវផ្សេងៗទៀតវាអាចបែកសាយតទៅទៀតចា៎នេះក៏ឡងមកក៏បានធ្វើអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នមិននឹងតែគិតនឹងមានយុទ្ធសាស្ត្រណាមួយផ្សេងពីនេះទៀតនោះក៏យើងក៏មិនអាចសន្និដ្ឋានបានដែរបាទហើយចំពោះប៉ឹងនៅតឡាការបរັງគឺថា 100% គឺលោកសំរងស៊ីគឺនឹងជ្រះពីព្រោះផោះតាំងសັບគ្រប់មិនមែនតែផោះតាំងប្រមូលបានដោយលោកសំរងស៊ីទេគឺផោះតាំងប្រមូលបានដោយអដែង FBI របស់សហរដ្ឋអាមេរិកពីព្រោះនៅក្នុងពេលគិតប្របែកនៅក្នុងអដែងឆ្នាំនោះគឺមានជនជាតិអាមេរិកកាំងម្នាក់ក៏ត្រូវរងរបួសនៅក្នុងអដែងហេតុការណ៍នោះដែរអបិជនេះគឺគេមានឯកសារគ្រប់គ្រងការប្រមូលឯកសារពីគ្រប់ជុំជ្រោយទៅគឺថាឯកសារនោះគឺវាបានបញ្ជាក់គ្រប់គ្រងថាអ្នកទាំងពីរនោះគឺមានទោសប៉ុន្តែអ្នកបញ្ជាពីក្រោយលុះត្រាតែអ្នកទាំងពីរនេះបានឡើងសវនកម្មហើយនឹងបានឆ្លើយដាក់នៅអ្វីដែលទទួលបញ្ជាពីលោកហ៊ុនសែនទៅប៉ុន្តែតឡាការគេអាចចាប់យ៉ាងតបទៀតបានបាទសូមអរគុណបាទចាសូមអរគុណសម្រាប់លោកដៅហ៊ុនខ្ញុំមានប្រិមត្តយើងមួយរូបដែលមាន account ថាកំឡៃហ៊ុនចាគាត់បាននិយាយថាសូមឲ្យបងប្អូនជួយនិយាយឲ្យខ្មែរនៅក្នុងស្រុកមានភាពក្លាហានឡើងផងដោយសារតែនេះគឺជាចុងម៉ោងនៃកម្មវិធីរបស់យើងទៅហើយចា៎ដូច្នេះសូមឲ្យលោកជួយថាតើថាលោកអំពីវនីបែបណាឲ្យយុវជននៅក្នុងប្រទេសសំខាន់គឺយុវជននៅក្នុងប្រទេសមានភាពក្លាហានហើយឈប់ខ្លាចនឹងការសម្លុតគម្រាមពីពួកគេគឺមួយវិញទៀតគឺយុវជនដែលគ្រប់ស្រទាប់ដែលគ្រប់និន្នាការសំខាន់ពួកគាត់នៅមានកម្ពុជាក្រោមដែលចាំបោះដៃឲ្យយើងទៀតផងគឺខ្មែរយើងមិនមែនតែជានៅលោកចានៅក្នុងប្រទេសយួនហ្នឹងក៏មានខ្មែរយើងហើយនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរហ្នឹងក៏មានសិទ្ធិខ្មែរដែលជាអ្នកស្នេហាជាតិសិទ្ធិតើជាអ្នកគណៈបកឆាំងហើយសំខាន់ហ្នឹងនៅក្នុងជួររបស់ហ៊ុនសែនហ្នឹងក៏មានអ្នកដែលអាឡោះអាឡៃជាតិមិនធម្មតាដែរមិនមានបន្តិចទេគឺមានច្រើនព្រោះតែពួកគាត់រងចាំឱកាសដែលពួកយើងផ្ទុះមកពួកគាត់នឹងចូលរួមតែប៉ុណ្ណោះនេះជាព័ត៌មានរបស់ខ្ញុំហើយយើងមានគណៈបកឆាំងនៅក្រៅប្រទេសមានពួកយើងដែលជាកំពឹងធំចាំផ្លង់ព័ត៌មានជូនដល់ជនរួមជាតិផងដែរតើលោកមានទស្សនៈណាដើម្បីផ្អោបភ្ជាប់ជាមួយនឹងកម្លាំងទាំងអស់នេះជួយដល់យុវជនដែលនៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងឲ្យសាមគ្គីគ្នាឡើងឲ្យក្លាហានឡើងកុំខ្លាចប្រើអត្តន័យក្នុងនាមថាកុំអាសាជួនខ្លាប៉ុន្តែចាប់ខ្លាមកខ្វៃវិញវាមានប្រសិទ្ធភាពជាងដើម្បីរស់ចាសសូមជម្រាបបាទអរគុណចាស់អ្នកស្រីថារីតេតងនឹងសំណួរនេះបាទខ្ញុំឃើញថាប្រាប់ជាការតាមទៅណាចំពោះកម្លាំងយុវជនដូចខ្ញុំបានលើកខាងដើមប្រទេសណាក៏ឲ្យយុវជនជាកម្លាំងស្នូលនៃប្រទេសជាតិហើយយុវជននឹងហើយដែលជាស្នងមរតកនៃអ្នកជំនាន់មុនដូច្នេះគេតេតទៅនឹងបញ្ហានឹងខ្ញុំថាយុវជនគួរតែសិក្សាបានស៊ីអាស៊ីចម្រុះកុំលែបអគ្នាមកក៏មានគ្នានឹងគ្នាទៀតពិសេសយើងទៅផ្ដោតលើបញ្ហានយោបាយបច្ចុប្បន្ននៅប្រទេសខ្មែរតើប្រទេសខ្មែរយើងកំពុងមានហានិភ័យអ្វីខ្លះចំពោះវាសនាប្រទេសជាតិបើបើសិនជាយុវជនយើងមិនយកចិត្តទុកដាក់នៅប្រទេសជាតិมันចូលរួមនយោបាយដើម្បីកថាស្ដារប្រទេសជាតិយើងទេយើងនោះដូច្នេះយើងឃើញសាប់ហើយបច្ចុប្បន្ននេះតកូលហ៊ុនសែនរបបដឹកកម្ពុជាកំពុងតែដឹកនាំវង្វក់យុវជនឲ្យវង្វេងទីមួយវង្វេងនឹងការក្រំរេះសបាយនិងភ្លើតភ្លើនតាមតែកំណើនចិត្តវង្វេងទី2វង្វេងក្នុងការស៊ីផឹកនេះរហូតដល់ក្រុមហ៊ុនលក់ស្រាបៀរនឹងគេផឹកបៀរទៅកោះបៀរទៅបានទៅរង្វាន់ប្រទេសកាណាដាគេមិនដែលមានកថា promotion បែបនេះទេនេះសូម្បីតែបៀរគេកំណត់ខ្សែរងព្រោះនេះជាគ្រឿងសង្វឹងជាគ្រោះថ្នាក់នៃអាយុជីវិតប្រជាពលរដ្ឋហើយក៏ជាអាយុជីវិតដល់ប្រទេសជាតិដែរបើបើសិនជាយុវជននាំគ្នាវង្វេងក្នុងគ្រឿងសង្វឹងតើវាសនាប្រទេសជាតិយ៉ាងណាហើយធនធានមនុស្សយើងនឹងបាត់បង់ទៀតអានេះចំណុចទី2ចំណុចទី3ពាក់ព័ន្ធនឹងគ្រឿងសង្វឹងគឺញៀននេះយើងឃើញសាប់ហើយអាឡុងប្រទេសខ្មែរនឹងគ្រឿងញៀនគ្រប់ទីកន្លែងរហូតដល់ជនបទក៏មានដែរហើយដើម្បីគេសម្លាប់ធនធានមនុស្សសម្លាប់កម្លាំងយុវជនយុវជននឹងហើយដែលជាកថាអាភាសាថាផាវភូលនេះខ្លាំងណាស់ខ្លាំងជាងអ្វីទាំងអស់ដូច្នេះគេធ្វើម៉េចគេរួមវិធីសាស្ត្រម៉េចដើម្បីបំផ្លាញយុវជននឹងកុំឲ្យមានឱកាសចូលរួមក្នុងនយោបាយហើយចំណុចទី4គឺគេគៀងគួរយុវជនឲ្យចូលក្នុងខកខានរបស់កថាក្រុមយុវជនរបស់ប្រកលហ៊ុននេះយុវជនអីអ្នកព័ន្ធយុវជនសេនានេះអីគេនោះនេះគេគៀងគួរទាំងអស់នេះគេគៀងគួរតាំងពីយុវជនយើងកំពុងតែសិក្សានៅក្នុងសាលាឲ្យចោះឈ្មោះជាសមាជិករបស់គណៈបកប្រជាជនជាក្រុមយុវជនគេបានថាគេអូទៀងពួកនឹងដើម្បីឲ្យនេះក្នុងកលខណ្ឌរបស់គេស្រួលក្នុងការគ្រប់គ្រងបើបើសិនជាគេមិនមាននយោបាយនឹងគ្រប់គ្រងយុវជនទេយុវជនអាចមានការរំលោភដូច្នេះខ្ញុំសូមអំពាវនាវយុវជនទាំងក្រៅសាលាក្តីទាំងក្នុងសាលាក្តីកុំចាញ់បោកពួកគណៈបកប្រជាជនដែលចង់ឲ្យយើងចូលរួមជាសមាជិករបស់យុវជនសេនានេះអីអស់ទៅនេះអានេះជាការបង្កាសទេមកដោយសារគេចង់ឲ្យយើងចូលជាសមាជិកដូច្នេះយើងនឹងក្រុមការគ្រប់គ្រងរបស់គេបើប៉ះសិនតែយើងក្រុមការគ្រប់គ្រងរបស់គេយើងត្រូវតែអនុវត្តតាមច្បាប់តាមកថាបបញ្ជាផ្ទៃក្នុងរបស់ក្រុមយុវជនរបស់គេដូច្នេះអានេះហើយដែលជាការបញ្ហាមួយយើងមិនមានឱកាសក្នុងការរួមរស់បើយើងហេតុរួមរស់មានន័យថាយើងមិនគោរពវិន័យរបស់កថាខណ្ឌកម្មយុវជនអានេះហើយដែលជានយោបាយបោកប្រាស់ជានយោបាយជាសង្ខប់នេះកម្លាំងយុវជនខ្មែរក្នុងថ្ងៃអនាគត
នេះអានេះខ្ញុំសូមអំពាវនាវមិនដឹងសូមយុវជនកុំចូលជាក្របខណ្ឌនៃកងយុវជនសេនានេះរបស់ដឹកនាំដោយកូនហ៊ុនសែននេះជានយោបាយបោកប្រាស់យើងទេហើយទី2ទៀតខ្ញុំថាយុវជនគួរតែហ៊ានលះបង់នេះសិក្សាតាមសំដៅអារយើងឃើញថាយុវជនដែលឈានមុខដែលជាកម្រូរយើងគួរធ្វើតាមដូចជាខាងយុវជនមេដាធម្មជាតិគាត់មិនខ្លាចទេគាត់ថាគេឥឡូវនេះពួកតឡាការបានកម្រើកំហែងចោតគាត់ថាចូលរួមគណិតក្បត់ចាំផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលអសបបែបយ៉ាងនេះឃើញគេចោតថាយកតាមគណិតឃោសនារបស់អាឡិចដូចខ្ញុំបានលើកខាងដើមអានេះចំណុចទី1ទី2ទៀតសូមបងប្អូនកលើកទៅមើលយុវជនខ្មែរកម្ពុជាក្រុមសពថ្ងៃនេះសូមបីស្រាប់ពលខ្មែរកម្ពុជាក្រុមសពថ្ងៃជាពិសេសគឺយុវជនរស់ក្រុមអាណានិគមរបស់យួនគេនៅហេងងើបឡើងទៀមទាសិទ្ធិស្អីដោយសារអង្គការសហពិភពលោកគេមានសិទ្ធិមនុស្សហើយមានសិទ្ធិស្ដីអំពីជនជាតិដើមហើយខ្មែរក្រមជាជនជាតិដូចនេះយើងក៏សួរអ្វីដែលជាស្របច្បាប់តាមនីតិវិធីយើងហ៊ានកោតខ្លួនរបស់គ្នាកុំខ្លាចការកំណត់ខ្មែរសូម្បីតែខ្មែរក្រមព្រោះក្រមអាណានិគមយួនគេមិនខ្លាចផងដោយសារគេមានសិទ្ធិរបស់គេគេមានច្បាប់អន្តរជាតិជួយតបពីប្រជាប្រខ្មែរក្រមដូចនេះគេមិនខ្លាចទេការលះបង់ហើយចំណិចប្រទេសកម្ពុជាយើងមិនមានច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញផងយើងមានច្បាប់23ដុល្លារហើយបានចែងច្បាស់ថារាល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងពីរភេទទាំងប្រុសទាំងស្រីមានសិទ្ធិនយោបាយមានសិទ្ធិអង្គការបាក់មានសិទ្ធិធ្វើបដកម្មដោយអហិង្សាហើយមានសិទ្ធិកថាទទួលព័ត៌មានបញ្ចេញមតិតាមបណ្ដាញសង្គមនានាក្នុងកថាប្រទេសកម្ពុជាដូច្នេះសូមប្រជាពលរដ្ឋទាំងយុវជនទាំងយុវជនទាំងអស់គ្នាយើងហ៊ានតស៊ូលះបង់របស់គ្នាយើងកុំខ្លាចយើងមានច្បាប់ការកម្រើនរបស់ហ៊ុនសែនដោយសារហ៊ុនសែនខ្លាចរបបរបស់ខ្លួនដួលរលំដូច្នេះកត់កម្រើនដើម្បីក្តោបអំណាចទូតតាមប្រជា